W pieluszce sucho. Zabaweczki nowe mam. Oj, oj, oj. No i co teraz? No uśmiechaj się. Nie ma nic na zawołanie. No ja filmik kręcę. Nie ma. Widzę. No i co? Aha. No, a psik. Ojejku. Zdrówko. Było, a psik? Było? A nie. A nie. Tu do babci proszę się uśmiechnąć, tak jak przed chwilą. Tak. No proszę się śmiać. Powiedz, ja chcę pogadać troszeczkę. Tak? Chcę pogadać? Nie. No, smaczne ziarka tutaj są. Tak śpiewają sobie kurki 3. Dawidku. Synusia. Synusia. Synu. Synu. No. Pa. No nie uśmiechniesz się nam? Nie uśmiechniesz się nam? Nie. Nie. Dawidko. O, zdrówka.